Šta slika, živi kuvaj nekom ručan. Kokoško. Vidi na šta ličiš, idiot. Ore, napulila bi ja vas sa vama, da vidiš tako. Brž bre ti, budalo jedna, kretena. Šta glumite bre više bre? Jebe vas neradička usta bre! Skjeri tu kameru bre, Ideš ti da kažeš da ću ja dignem. jebo vas i Vučić, jebo vas svi da vas jebo. Jer ja nisam iz ove države. Evo, odgovori mi na pitanje, samo šta ti hoćeš od uzeti? Šta? Šta? Idi radi, druže, idi radi bre! Idi radi da ti zaradi! Kažeš da skloni ovu kameru, različuj. Voli me kurac za to ušari jedni! Meni, ja žurim negdje! Vi ne radite ništa, sedite ovdje! Jedete govnik, svaki dan! Puši me kurac i ti! Ti ćeš da mi vratiš! Ti mater u pičku i tebi! Ti mater u pičku i tebi! Ti se smiješ, mamu, ti jebim u pičku ja! Nemoj, ajde, smiješ! Zdjenko će vam rak pojesti, mamu vam jebem krvač. Evo za YouTube, ajde, snimajte pičku vam materina majmuška, čačilenska, jebem vam sve vam jebem, familiju da vam jebem da vam Snimaj bre ćelava pičko jedno! Snimaj, sad ću pičko ti polovim kad budem završio samo ovo! Samo kad se budeš klonio odavde! Šta dosta? Šta dosta? Isteram ovo cigarku odavde, ima sve da vas gazim. maminu, Bilja da posliju kožu jedan. Volite kurac bezpošpitroška. Nego bezpošpitroška. Ova došla s detetom, dodalo je trubu. Odi u kurču jebem te, ustati jebem. I vi bre žene, bre, ili imate nekom da skuvate nešto kući? Pomiću ti kosti ćelavi. Jebo vam, mater vam,